Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikupitiriza ulendo oyenda ndi Aisraeli amene atatuluka mu ukapolo dziko la Egypt ndi Mose, akunka nayenda nalandira malangizo kwa Mulungu, nalandira malonjezo kwa Mulungu, iwonso namaonetsa kuti mbali yawo apanga zotani. Lero tikuona za imfa ya Mose. Mose wagwira ntchito, Mose wakumana ndi Mulungu, koma yakwana nthawi yoti Aisraeli apitirize ulendo opanda Mose. Mulungu akutiyankhula motani kudzera mawu a tsiku la lero. Lero ndi Lachitatu pa 16 August chaka cha 2023, ndipo ndi la Mulungu la 19 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 34 ndi 100 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Angel Jonas kuchokera ku Holy Rosary Parish Likuni mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo 66. Mulungu atamandike, iye amachinchiriza moyo wathu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera mutu wa 18 ndime ya 15 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyena abale ndi alongo mwachizolowezi chathu chokoma tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Deuteronomo mutu 34 ndime ya 1 kulekeza 12. Mose adakwera phiri la Nebo kuchokera ku zigwa za Mowabu. Adakafika mpaka pamwamba pa phiri la Pisiga, kuvuma kwa Yeriko. Ndipo kumeneko Chauta adamuonetsa dziko lonse, dziko la Giliyadi mpaka dziko la Dani, dziko lonse la Naftali, maiko onse a Efereimu ndi Manase, ndi dziko la Yuda mpaka kukafika ku nyanja yayikulu. Adamuonetsanso chigawo chakumwera kwa Negebu ndi chigawo chimene chimafika mpaka ku Yeriko, mzinda wa mitengo ya migwalangwa, mpaka ku Zowari. Tsono Chauta adauza Mose kuti ilo ndilo dziko limene lija ndidalonjeza Abrahamu, Isaki ndi Yakobo kuti ndidzapatsa zidzukulu zawo. Ndakulola kuti ulione, koma kulowamo kokha sindikulola. Choncho Mose mtumiki wa Chauta adamwalira kumeneko m'dziko la Mowabu, monga momwe Chauta adanenera. Chauta adamuyika ku Mowabu komweko mchigwa, moyang'anana ndi mudzi wa Betepeori, koma palibe ndi mmodzi yemwe amene akudziwa malo enieni amandawo. Mose adamwalira ali wa zaka 120, koma ali wamphamvube, ndipo maso ake anali akuthwabe. Aisraeli adalira maliro ake masiku 30 m'chigwa cha Mowabu, ndipo nthawi yolira maliro idatha. Tsono Yoswa mwana wa Nuni
adadzazidwa ndi nzeru chifukwa Mose adamusanjika manja kuti alowe m'malo mwake. Aisraeli adamvera Yoswa ndi kutsata malamulo onse amene chauta adawapatsa kudzera mwa Mose. Kuyambira pamenepo sadakhaleponso mneneri wina aliyense wonga Mose. Chauta ankalankhula naye pamaso mpamaso. Palibe mneneri wina aliyense amene adachitapo zozizwitsa ndi zodabwitsa monga zimene chauta adauza Mose kuti achite pamaso pa mfumu ya ku Igupto ndi pa akulu ake ndi m'dziko lake lonse. Palibe mneneri wina aliyense amene adachita zinthu zazikulu ndi zoopsa zonga zimene adachita Mose pamaso pa Aisraeli onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 18 ndime ya 15 kulekeza 20. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa ophunzira ake, m'bale wako akakuchimwira, pita ukamdzudzule muli awiri nokha. Akakakumvera wankoza m'bale wakoyo, koma akapanda kukumvera umtengerepo wina, mmodzi kapena awiri, kuti mawu onse atsimikizike ndi mboni ziwiri kapena zitatu. Akapanda kuamvera iwowo ukauze ampingo, ndipo akapanda kumveranso ampingo omwe umuyese wakunja kapena okhometsa msonkho. Ndithu ndikunenetsa kuti chilichonse chimene mudzamanga pansi pano chidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo chilichonse chimene mudzamasula pansi pano chidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Ndikunenetsanso kuti awiri mwa inu mukavomerezana pansi pano popempha kanthu kalikonse, Atate anga akumwamba adzakupatsani. Pajatu pamene pali awiri kapena atatu kusonkhana m'dzina langa, ineyo ndili nawo pomwepo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, popitiriza ndi ulendo wathu ndi Aisraeli ku dziko limene Mulungu akuwakonzera, ku dziko la malonjezano, ku dziko la mkaka ndi uchi, lija andale athu amati atilowetsa lija. Lero tikuona za imfa ya Mose. Mose watumikira Mulungu. Mose anakumana ndi Mulungu maso ndi maso, osati kamodzi, osati kawiri, kambirimbiri. Ndipo kumapeto kwa zonse Mulungu akumtenga Mose akupita naye pa phiri la Nebo, pa sapitwa kumene koko pa Pishani, kumene kwakumonetsa dziko lonse limene Aisraeli akakhalemo, dziko limene Aisraeli Mulungu adalonjeza. Kumapeto kwa zonse tikumva kuti Mose akumwalira, Aisraeli akumulira kwa masiku 30, kenaka Yoshua kulowa m'malo ndi kumapitiriza ulendo. Every good thing must come to an end. Chilichonse chabwino mmoyo uno, kandi choyipa kumene nthawi imakwana zimatha, mavuto amatha, mtendere nthawi zina umatha, moyo umatha, uzithako moyo, nanji chuma, nanji maudindo. Tizikhala anthu ochita mbali yathu, chifukwa monga tikuonera mmoyo wa Mose, nthawi ina nafenso ulendo wathu udzathera panjira. Nde Mulungu akuti yankhula zotani mmawa tsiku la lero? Choyambirira monga ndikunenera kuti zinthu zonse zimatha, zinthu zina zidzatha, moyo udzatha, uzimu wathu ndi umene sudzatha, nchifukwa chake chikondi sichidzatha. How prepared are we kuti ukatha moyo uno tikakhalenso pamalo abwino in the next life? Ambiri tutangotekeseka kusamala za moyo uno. Komano chosangalatsa ndi moyo wa Mose, ngakhale amadziwa kuti chifukwa tikabwerera m'buku la Numbers, Numeri 20 ndime ya 7 kulekeza 12, analata muuziratu kuti sukalowa nawo m'dziko la malonjezo,
Koma ngakhale Mose amadziwa zimenezo, he was working hard. Amapanga zonse to the best of his abilities. Ambiri tikaona kuti moyo wathu kuchepa, tikaona kuti mwayi wathu kuchepa, tikaona kuti mphamvu zathu zikuchepa, tikaona kuti tsogolo lathu lili blared, mwina tikaona kuti tilibe zaka zambiri, kapena tilibenso nthawi yokhazikika pa udindo, timayamba kuononga zinthu, timayamba ulesi. Ngakhale amadziwa kuti somehow ulendo usindikalowa nawo m'dziko la malonjezo, Mose anali kungotumikira modzikhuthula, modzipereka. Mujamanenera Ambuye ziyaye mzimu wonse ndi mtendere mwatoto moyo. Inu ndine yakwana nthawi yonena kuti ngakhale mtengo wa mango ndikudziwa kuti ine mwina sindidzadyerera, ngakhale pa ntchito pano ndikudziwa kuti ndichoka mawa, ngakhale pa parish pano ndikusiya udindo, ngakhale constituency muno zikuoneka kuti mwina sindidzayimanso, koma let me do things zimene zisangalatse anthu, zimene zisangalatse Mulungu. Mulungu akumpatsa Mose vision, akumtengera pa phiri limeneli monga ndanenera phiri la Nebo, ndipo akupita pa peak yotchedwa kuti Pisha, imenenso Martin Luther anayitchula chalichi yake kuti Mount Pisha Baptist Church. How I wish our leaders Mulungu azatengera pa phiri limeneli kuwapatsa vision kuti aziona kutali, aziona dziko la malonjezo, aziona kumene Aisraeli akafike. Tonsefe tikusowekera masomphenya amenewa. Ambiri timayendetsa moyo wathu ngati ziweto, moyo opanda masomphenya, moyo ngonena kuti lero tibalanji. N'chifukwa chake tsono tikugula zimagalimoto zikulu, zimagalimoto zodula, pamene misewu yathu sikutilola kukhala ndi magalimoto otero. Zimadabwitsa, zimaseketsa, zimapereka zingwangwa. Akunena kuti galimoto yanu siyenera kuyenda pa msewu, koma umafika misewu ina yosayenera kuti pa galimoto athu ayendemo khalemo. Koma munafunso limene inu ndine tingakhale nalo lonena kuti n'chifukwa chachani Mose sanalowe nawo m'dziko la malonjezo limeneli, potengera ntchito yabwino imene wagwira, potengera chamuna chimene waonetsa. Yankho lili mu vesi ndinanena ija buku la Numbers, numeri 20 ndime ya 7 kulekeza 12. Mose Aisraeli atamuyinyira, Aisraeli atadandaula kuti ali ndi njala, ali ndi ludzu, anapita kwa Mulungu monga mati chizolowezi chake kukafotokoza mavuto a anthu. Ndipo Mulungu anamuwuza kuti utenge ndodo ili m'manja mwako, ukamenye thanthwe, ukayankhule ndi thanthwe, kena ukamenye kamodzi, ndipo pakatuluka madzi ukawapatse. Malo moyankhula ndi thanthwe monga mmene Chauta adamuwuzira, anali kuyankhula ndi anthu kuwalalatira. Mudzakhala upandu mpaka liti, mudzakhala anthu okanika mpaka liti, ndichite kukutulutsirani madzi. In short, anayamba kudzimva, amaona ngati kuti mphamvu zimene akuperekera madzi zija ndi zake. Mulungu akatitsanulira zabwino, akatipatsa udindo, akatipatsa mphamvu, tisazigwiritse ntchito ngati ndi zathu, amafuna titumikire nazo anthu. Chachiwiri anamuwuza kuti umenye thanthwe kamodzi, Mose akumenya kawiri kukayika mphamvu ya Mulungu. Nde Mulungu akunena kuti sukalowa m'dziko la malonjezo. Every action that we do in life, it has consequences. Chilichonse chimene ndimapanga m'moyo uno chili ndi zotsatira zake. Komano atamwalira Mose palinso phunziro lina la mphamvu. Inuyo, ineyo, tikadatha kulemba chani pa mtumbira wake, pa manda ake, pa mbiri yake, tikanatha kulemba chani. Mose apeneka konse, ambiri mwa ife tikadatha kulemba kuti Mose anali mbusa wa ziweto, ena mukanatha kulemba kuti Mose anali wopha munthu, ena akanatha kulemba kuti Mose amapanga mamirakulu osiyanasiyana, ena akanatha kulemba kuti Mose olephera nawo kulowa m'dziko la malonjezo. Koma look what they are writing. Akulemba pa manda ake, pa mbiri yake kuti Moses mtumiki wa Mulungu, Mose the servant of God. Inu ndine tizipemphererana wina ndi nzake kuti tingakhale nkufoka, tingakhale nkulephera, kumapeto kwa moyo wathu, kutha kwathu, tidzamalize, tidzatsirize ngati atumiki a Mulungu. What an honor, what a name to be given to somebody. Ndife atumiki a Mulungu. Choncho ndikadzuka, choncho ndikamayenda, choncho ndikamalalika, choncho ndikamatumikira, khumbo langa lizikhala lonena kuti Ambuye muzindipatsa mtima okhala mtumiki wanu. Ndipo njira yokhalira mtumiki wa Mulungu atipatsa mawu amuthenga wabwino. Choyambirira akunena kuti mtumiki wabwino ndi amene amati akaona pamene pali zolakwika, mnzake akulakwitsa, amapita kuti amkoze. Ambuye sanena kuti munkoze kamodzi wina akalakwitsa, kapena kawiri, kapena katatu. Ayi, akuti mukaona kuti wina akulakwitsa, ngati ndinu atumiki abwino, pitani mumtengere pambali. So step yoyamba ndi the two of you discussing pambali. Akazanga simasinapye, abambo tikuona kuti nsembe ya misa ikuyamba mochedwa, mukambirana pawiri wanu.
akuti zikavuta pamenepo mutengerepo ena awiri atatu, zikavuta pamenepo mutengereponso ena, kuyesetsa ndithu kuti munkoze mwa ulemu, munkoze mwa ubale mpaka abwere ndithu pakati panu. Koma chimachitika nchani pakati pathu? Wina akalakwitsa ndeti mang'amba tsaya, chimwemwe tsaya, amatanga tani zachitikira, aona, amadzimva ndosimbwa ayi. Wina akalakwitsa pakati pathu tiye tizikozana. Kumeneko ndiye kukhala mtumiki wa Mulungu monga analili Mose uja. It is the responsibility for the Christian community to care for each other, to correct each other, fraternal love, fraternal correction. Chachiwiri chimene tingaonetse kuti ndife anthu amene tili atumiki ndikukonza alowa m'malo a ifeyo ngati adindo. Mentorship. Mose ngakhala madziwa kuti tsopano nthawi yanga ili pafupi yoti ndichoke pansi pano, nthawi yanga ili pafupi yoti ndisiyane nawo Aisraeli, sindikalowa nawo m'dziko la malonjezo, pang'ono ndi pang'ono anali kunkozekeretsa Joshua amene anadzatenga malo ake. Inuyo, ineyo, ifeyo tili nawo udindo omakonzekeretsa ena kuti mpingo upitirire, dziko labwino lipitirire, kusamalira chilengedwe kupitirire. Kodi inuyo pamene mulipo muli mkhristu mosapeneka konse, makolo anu adakutengerani kunjira ya Mulungu, adakuphunzitsani zokoma za eklesia. Kodi inuyo mukuwaphunzitsa zotani ana anu? Ineyo ngati wansembe kuti ndifike pano n'chifukwa choti ndidasirira usembe wa ena. Inde usembe ndi wa Yesu Khristu, koma timakhala ndi human examples, anthu awiri atatu amene adandithandiza kundipanga shape. Ineyo pamene ndafika pano, am I mentoring some people through my activities, through my deeds, through my behavior, through my ministering? Ndikupangitsa ena kuti asilire kubweranso mu nsembe. Mose ngakhala anali nzofoka zambiri, pang'ono ndi pang'ono anali kunkozekeretsa Yoshua kuti adzalowe m'malo mwake. Kumeneko ndiye kukhala mtumiki. Ndipo kukhala mtumiki ndi kuvomerezanso kupanga accept the reality of life. Mose atauzidwa kuti simukalowa m'dziko la malonjezo, sanavute nkunenerera kuti aya Ambuye tangondipatsaniko kanthawi pang'ono, tandikomerani mtima, taonani zimene ndapanga, chonde Ambuye feditemu kapena mungondipatsa zaka zina folo zokha. Anangovomereza kuti sindikalowa m'dziko la malonjezo chifukwa cha zimene ndinachita, kufuna kwanu kuchitidwe. Ambiri we don't accept the reality of life. Vomerezani kuti ntchito imene mmagwira, ndalama zimene mmapeza sizingakuyanjanitseni ndi moyo umene mmasirira, ndi moyo umene mmalakalaka. Komatu ambiri we don't accept where we are, we don't accept who we are, we don't accept the situations we are facing in life. Pamapeto pake timakhala anthu osowa mtendere, timakhala anthu amene tilibe zotisamalira, timakhala anthu amene tikugwa m'mavuto osiyanasiyana. Kukhala mtumiki wabwino, kukhala servant wabwino monga analili Mose, ndi kuvomereza kuti pamene ndayima pano ndi pamalo ondiyenerera. Kenako ndikumampempha Mulungu kuti akuthandize kufikira step ina imene ukufuna m'moyo mwako. Potsirizira, imfa ya Mose kutiphunzitsa chinthu chimodzi. Monga tanenera poyamba, akuti Aisraeli adamulira kwa masiku 30, atamulira adamuyika m'manda, kenaka adayikapo Yoshua, moyo nkumapitirira, ulendo wa ku dziko la malonjezo nkumapitirira. Moyo uno sitingangokhalira kulira, mukaliralira, mukadandaula, imakwana nthawi yoti moyo zipitirira. Sitingakhalire kumango dandaula kuti adatichotsa ntchito, kumango dandaula kuti ndale sizikuyenda bwino. Yes, we want things to progress, koma we must do something to move forward. Funireni ito abale ndi alongo tsiku lopambana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.